хотелось бы пригласить на нашу сцену одного из членов жюри, Рината Закирова. Это наш, я бы сказала, наш будущий еще более знаменательный такой словарь.
Кадыр Руслан, Кадыр Атулалар. Кстати, я хотел сказать, брат, мы там высота. Азал Кишмесен язды, сюзлеры дебезен, эхмат там зелы была. Бизур эхмат там зелы была. Музыка сразу. Музыка сразу эхмат сатана, кадим эхмат. Да, да, уталар из музыки. Вот, ну что ж, мне не надо уйти в сегизинце мар. Берем Барыңыздың әмәстерін қылды елмадымыз егізді үйткен барам күніміз өрен, салымыз егізге сәлеметлік, қайық әсәрлер көрмегіз, бірге болық, тату ешік, туз ешік дейміз. Хәм, тағы өзіңізге бәріп, жұрдамызарымын енді үнген концерттарда мінәні жұрым достарға дейіп, хәм, қатын қыз барам күнә дейіп, қызларға дейіп жұрдамын. Я свидетель здесь. Спасибо, Ренат.